Tuni hun hoih tak mai dam taka Lalpa Pathen in ka hinkho ei hoihsak a. Chun a bana tuni hin ISTV a Kuki program a jeta banga hun lemchang a Pathen thu gendok theina phat lemchang ei semsaktu Tangval Pauneo chunga kipak thu ka gen a. Chun tuni hin Pathen thuchah poimoh tak mai vaihomna ti thupi mangin, Pathen thu a houlimna, jilkhomna ti i nei ding u ka dei a. Vaihomna kiti hi mithem michingte le suimite ho le Pathen thu khutgil mite ho chun vaihomna dik tak mai a, kilang tak mai ni umin a gen uva. Khat chu vaihom lokna, investigative judgment ti umin. Chun a bana khat chu ahile millennium judgment, kum sang vaihomna ti ahi a. Jeh hin, jeh vaihomna hin investigative judgment, vaihom lokna chun Pathen mite, Pathen chate, mi pengthakte, Lal Isu, Lal le Hukdampa poma, Christian diktak, vangam kai dingte chunga vaihomna ahi a. Khat hi kit a le millennium judgment ahi phat le, kum sang vaihom ati a. Kum sang vaihom chu, jeh a vaihom dingte chu kote ahim i ti ahile, Pathen mite, Pathen in van lama a lak ho, mi thengthote, thohkitna masa telte chu a hampha uve, thi nina in a chunga thu nei tapon tin. Huti chun Christa chu thempu a panga kum 1000 vaihom khom chu tan ahi atin. Ahile jeh a millennium judgment a vaihom dingte chu mi thengte, Lalpa Isu Christa thempu a panga vaihom ding, amaho chun kote vai a homsak ding uva i ti ahile, khovel a migilou, misual, Lalpa Isu Christa hung nia thi, mithite ho, a chungchang thu, mithi bu a ahilou le, a thilhih dungjui jel uva, gitlouna chunga kibolte, bangti vaihomsak ding uvem tia, a chung thu tanna a um a. Chun, tunia i gen ding u hi ahile, mithem, miching, Lalpa kicha, Pathen mite, jeh chu kote ana vaihom ding uva tile, jeh vaihomna chu nang le kei tel hita louvin, Pathen, ajou teng le a seppi, vansolchak te ho, van mipi ten vai a homsak u ahi, ti hi, hiche hin i vang mu thei ding a um a. Ahile, Peter thakhatna bung 4 chang 17 a pat 18 chan sim leng. Vaihomna chu pat ahi ta a, Pathen mite chunga hin pat hi ding ahi. Eiho chunga pat ahi chun Pathen a pat chanchinpha gingcha loute topna ding chu bang tabang phet ahi tadem? Pathen lekha thun midik takte bon hukdam ahi hamham u chun Pathen khoksak lou migiloute chun hoiya amai u alakdoh ta ding um ti golkhan ati. Tunin Pathen mite vaihomna chu pat ahi ta a, Pathen mite chunga pat ahi ati. Khaile het golin Lalpa Isu Christa chu AD 27 in cross a thin. Huti chun AD 27 a athi a, van lama laktou a um chun thempu na semin, huti chun, Thuphon lam khu i et a hile, bung 1na ho i sim suk a hile. Huti chun thaomei 12 laka Lalpa Isu Christa patngat pon kengpek a tolphet hela vakvel mu in aum a, ati. Huti chun Lalpa Isu Christa chu vana laktou a um u chun thempu na semin, ajou phet chun thempu na asep jou chun thempu chungnung na asem kit in ti mu a. Jou cheng cheng het theina ding chun masang laiya Israel chate ho Lalpa Pathen in apuihoi dan, tua nang le kei hukdam hi dan, Lalpa Isu Christa ministry ana sep dan ho mulok theina ding chun etsakna dan ana sem uva. Jeh chu vak het theina ding chun Israel chate ho hin kum asang asang masanga Lalpa Isu Christa thempu chungnung tatna ni ahung bol ding dan, cross a thi ding dan, Pa masanga eigensah ding dan ho chu Israel chate ho chun atak le hi komin Pathen thu chu ana jil uva, practical takin ana bol uva. Israel chate chun kutpi sagi nei uva, kutpi khatna chu Chihkan Kut. Chihkan Kut abol joh phat uleh Changthak cholsoh lou kut. Ajoh teng le Gahmasa Kut, ajoh phat le Hapta Kut, ajoh phat le Pengkun Kut, ajoh phat le Tatna Ni, ajoh teng le Bokcha Kut tin ana mang sek uva. Ahile hijo chu aban bana detail taka gen ding hileng chu phat le hung lut khan tin. Chihkan Kut chun banga etsak e ti ahi chun, migilou te sika Lalpa Jesu Christa thisan, Pathen belam nou Calvary Cross a hung thi ding etsakna chun, Israel chate ho chun Aigupta soka atannauva gimthei tak maiya soka aumnau pata jalen sak dinga, amahon belam athah uva, athisan chu kot benga atat uva, asa chu a-emsat uva, ancheh kha toh ameh ding u. Lalpa Jesu Christan khovela migilou te sika athisan apeka, Pathen belam nou vannoi gilou lamang ding pa khu tia John in agen gola chu Lalpa Jesu Christa ahung suhbukim ding, amaho chun mailama taksa na mita Calvary lam chu en uva, hiche tabang chu aban uva. Ajoh teng le Lalpa Jesu Christa chu changthak cholsoh lou, changthak kei vana pata hung suk hinna changthak, ahilou le manna chu kahi tia Lalpa Jesu Christa chu gitlouna, solna nei mong mong lou, Pathen chapa athia thana akibilhna chu etsak ahi ti imu e. Ajoh teng le Gahmasa chun banga etsak ti kit ahile, nidang laiya thempute ho chun lou a buh tung masa ho, buh lom ho, buh phal ho chu akan uva, apei uva, Gahmasa Kut chu ana mang sek uve. Khuti gol chun Corinth lekha thak lam chu et ahile, Lalpa Jesu Christa chu eiho a dinga gahmasa ahi dan, mithi laka pat thou masa ahi dan, Lalpa Jesu Christa masanga mithi ana thou le um khan a, hilele Lalpa Jesu Christa thohkitna vang chauva, jejeh a chu ama hi thohmapuipa gahmasa ahi ti hi etsak kit a. Khuti chun Lalpa Jesu Christa etsak ma chun Bokcha, hilou, Hapta Kut, buh, eiho hi va kigen le thingtang mite, buh chingte hi jeh chun, buh amin masa iti dem chu tai ti bang le ina gen sek uva, nu le pa te ho chun. Khuti chun buhpi tun masang chun tai ho bang chu changpal atiuvin Thadou pao a chun. Khuti dan deu ho chun natung masan, joh teng chule kum top lam deu a chun buhpi ho chu ahung tung kim ta. Khuti gol chun ni 50 ni sim ahi a, jini chun Lhagao Thengtho hung tungin, Lalpa Jesu Christan leiya um laiya kum 3 le kim ministry na abol laiya, Pathen thu agenna te, hukdamna chanchinpha agenna te ho cheng cheng khan lungheina baptisma sol thupha choiya mi 3000 lam beh napin um ahi, ati. Khuti gol chun Israel chate ho chun kutpi chu aban aban in ahung mang uva. Kutpi aban a mat kit u chu bang ham ti ahile, Pengkun Kut ahung mang uva. Pengkun Kut chu tha sagina ni khat ni chun Israel gam tina chun pengkun chu amut uva, khajei, khajei, kiging un, kiging un. Tua patin ni 10 joh teng le tatna ni Yom Kippur ahilou le Day of Atonement hung um ding ahi jeh chun, jeh chun sol thupha choiyin, akina, akinel ho le kingaidam toh in, Lalpa dingin kisem tha kit un la tia, nasatah maiya pengkun chu mutin kisaklokna dingin thugin ahin bol uva. Khuti gol tak chun Lalpa Jesu Christan tatna na cheng cheng ahung bol joh a, athohkit nunga van lama aum a, houbuk sunga um joh chun, khuti chun kum hung che jel in 1844 October 22 a pat chun Lalpa Jesu Christa chu mun theng a pat mun theng chungnung aum thu mu in um ahi. Khuti gol tak chun ni 10 joh chun bang thilha hung tung iti ahile, Israel chate ho chun bikbuk, Pathen houna houbuk anei uva. Jeh houbuk chu apo, a fencing kiti dem chu pon kanga phatah maiya um ahi a. Asunga chun houbuk aum a, jeh houbuk chu dan ni in aum a, adan masa chu Lalpa muntheng. Adan nunung jok chu muntheng tho pen ati a. Houbuk ahilouleh houbuk maiya chun aleitol ajol ati a. Hijeh leitol jol a chun halmang maicham aum a. Aban tah a chun mailang konga tui theng kikoi aum a. Thempute chu nicheng le sol thupha migilou ten ama gitlou sik a, beram ahim, beram nei jou lou ten le, vapal ahim, vapal ahim nasan le nei jou lou te chun, amau inchen dungjui chun, khuti chun changbong epha 10 hun choi loi um kit uva. Khuti gol a nicheng a kol a nisok sim a, thempute chun kum khat a ni 365 chu tan louvin meikhun gitlou thupha choina mipite a dingin abolsak uva. Ahivangin tatna ni, Day of Atonement, Yom Kippur ati chun thempu laka thempu chungnung, thempu lenpen chun Israel nampite ho gitlou thupha choina dingin kelcha ni ahun kai a. Kelcha ni ahun kai masangin ama solna neilou, gitlouna neilou ahi ngaiyin, ama gitlouna te thupha choinan thilpek le maicham tamtah bolin, amaicham ho chu ahin bol joh teng le mipi a dinga nasem thei phet hung hi ding ahitai. Khuti gol tah chun, thempu chungnung chun kelcha ni hun kaiyin, kelcha khat chunga chun phun sanin, kelcha khat chu Lalpa kelcha, kelcha khat chu Azazel kelcha, kelcha ti ni teni chu koi chomin, khuti chun Lalpa kelcha thatin athisan chu choiyin, houbuk muntheng chungnung pen a chun alutpi ta. Houbuk muntheng chungnung a chun banga um iti ahile, alutna ding kon tah a chun halgim lim maicham aum a. Jeh halgim lim chun, akhu chun, jeh muntheng chungnung lam chu lutin, jeh chu, mithengtho te paochomna, Lalpa dinga gimlim ahina etsak a. Ajo teng le, jeh muntheng chungnung a chun Pathen bom aum a. Pathen khutsok, Pathen khutjunga kijik, Pathen dan aum a. Jeh Pathen bom chunga chun cherub ni in hitia hi ang ngat uva. Jeh Lalpa bom chunga chun hepina lalchutphah aum a. Hepina lalchutphah chunga chun Shekinah kiti song vak takin um sek a. Jeh chu phatah maiya hung vak teng le thempute chun nasem theilou khopin aum sek e ana ti uve. Khuti chun thempu chungnung chun thisan chu hun choiyin jeh muntheng chunga nunga chun vaihomna ahilouleh mipi tia dingin ngetsakna na chu ahung bolsak a. Jeh ni teng chule Israel namtin mite ho chun nasem a, lou kon a, kholjin um mong mong louvin, ana ngol ding u, amau le amau kisugim ding u, Lalpa Pathen a masanga chu sol gitlou thupha choi a, kisik a, kap a, mau a, amau le amau kisuna ding ana ti. Hoile, jeh houbuk polama mipite cheng cheng Lalpa masanga sol thupha gitlouna lunghei dinga apaochom lai u chun thempu chungnung chun muntheng thou a Lalpa kelcha thisan mang chun, He Pa ngaidam in, He Pa ngaidam in, tunia sol gitlou thupha choi a pam lama um ho cheng cheng hu ngaidam in ana ti. Jeh chun thempu chungnung chu uniform chom deuvin tukpak kilom tak le a anga chun song 12 phodan a um in, jeh song ho chu Urim le Thummim ahi a. Lalpa hetsakin jeh na chu ahung sep joh teng le pam lama mite ho chu bangtin kisikin kap un mau leu le, houbuk muntheng chungnunga Lalpa dinga ngetsaktu thempu chungnung aum lou ahile, amau a dinga um jeh be ahi jikin. Tuni chun, jeh chun tuni hin jeh kihilna, vaihomna hi gun taka het ahile, Tulai taka i dinmun u le i phat ho hi alul je, amantam je, lunghei phat ahi je, vaihom saka um ihi jeu hi eimuchet sak thei hi. Huti chun thempu chungnung chun mun thiangtho a na asep chu Lalpan ahun tai, apha tai ati teng le, pam lama mite a dinga chu hukdamna kot kikhak iti dem, lunghei na dinga phat um talou, mi bol man maimai a an ngol a, sol thupha choi gol a va um a, um ho chu ahung pot teng le, gillou thupha lunggil taka choi lou te chu ajona chun thempun song 12 laka chun Lalpa hetsakin meikai ahim, ahilou le boruak hung lang ahim, amaho chu gillou thupha choi lou ahi tia chu miho chu Israel mipite laka pata chu simtel hitalou dingin, amaho chu sehlup hi dingin Lalpan avaihom sak ta a. Huti chun Levi chite chun akaidok uva, Israel nampi laka teltah hilou dingin ana got sek u ahi ti hi ivak mu e. Tunin Lalpa Jesu Christa mihemte sak hilou, Pathen sak ngei, van houbuk taka chun nang le kei in thempu chungnung na chu asem hi ti hi eimusak ahi. Hijeh chun unau, Lalpa Jesu Christa chu 1900, 1844 October 22 chun van houbuk mun theng chungnung a chun nang le kei sol gillou thupha choiyin Pa changlama eingetsak dingin aum tai iti. First John bung 2 chang 1 a chun bang tina imu iti ahile, ka naote ho, thil nasukhel louna dingun, hiche thu hi nakoma kahun jik ahi. Chun kon le thil asukhel chun Pa koma eingetsakpa Jesu Christa midiktat chu inei ui ati. Naote ho, thil sukhel lou dingin chingthei un. Amavang hetlou a khat le ni in sol gillou ana bol khak ahi chun kisikin lunghei hen, Lalpan eingetsak hi Pa koma, Pa changlama ding. Hijeh chun unau, tuni hin Lalpa Jesu Christa chu nang le kei dingin van houbuk mun theng chungnunga eingetsak lai hin sol thupha, gillou thupha choiya, mite umdan a, Sunday ni hung tuna, Sabbath ni hung tuna, i Bible jak jeh a kikhom maimai a, nidang laiya, hun dang laiya, Lalpa dinga guntaka paochom a, ihinkho sol thupha, Christa nungchang, Christa character, kei hi van mipite leiset a hung kholjin, khovel mite gillouna thimpi jing laka Lalpa chanchinpha, Christa enga pata chu salvak ding kahi tia Lalpa bel taktak louva um i um kham. Tuni hin Lalpan chance eipe nalai hi. Tuni hin Lalpan ahun ngetsak jing hin unau, sol thupha choiya Lalpan eingetsak hun sung hin, hiche khovel mite tihdan le umdan hilouva, Lalpa mite avan in noma cheng dingte, tulai tak hi Israel chate dinga Day of Atonement, Yom Kippur, ahilouleh vaihomna ni, tatna ni, tua vaihomna hi nang le kei tel hilouvin, van lama, van mipite hen, tuni hin bang thilpha abol dem, banga mi apanpina, thilpha bang tabang gel hi, akama pat midangte dinga ngaithak thei ding thupha bangjat ajildok em, agendok em, aumchan bang ti him tia, nichenga idinmun, ikhosak dan, iumdan, Lalpa mite ho chun record abol jing u hin. Tua vaihomsaka umte chu kote him tile, Pathen insung mite. Lalpa Jesu, Lal le Hukdampa dinga napom nia patin, nanga dingin, nichengin, ahun vengtu vansolchak chun, thil gilou nabol tengle, lungthim natakin aum sekin, tuni hin Lalpan chance ahun pek sung hin, tulai tak hi, van houbung mun theng chungnunga, thempu chungnung inei lai tak u hijeh chun, Hebrew bung 8na chun bangtina agen iti ahile, Chun ithugen ho laka hin athupi pen chu jeh hi, khuti bang taka thempu len pen, van Pathen loupi, vana Pathen loupi pen, lalchutphah changlama vachupa chu inei ui. Ama chun mun thiangtho pena mihem sak hilouvin, Lalpa sak ngei houbuk taka chun thempu chungnung len pen nasep chu asem ahi, ana ti. Khaile, huti chun thempu chungnung houbuk mun thiang chungnunga Lalpan ahun tai, apha tai ati tengle, hiche Shekinah hepina lalchutphah chunga um chu hung vak a vak in aum a. Jia hung vak chu pam lama umten ahun mu teng uleh houbuk chungnung chu meikhun hun tom intin, meikhu kikhoh to intin. Thempu chungnung chu vak talou ahi jeh chun, amit se thei ding khop ahi jeh chun, houbuk mun thiang chungnung chu ahun nusia a, ahun nusia tengle houbuk polama mite ho chunga chun vaihomna topna, hukdamna kot kikhak tai. Houbuk mun thiang chungnunga angetsakpa aum tak louva hung pot nungin sul thupha bangtin choi lele, amahon dingin kisikna chance um tapon tin, nampi laka sat thak intin. Huti chun Lalpa kelcha thisan chu Azazel kelcha chunga chun ngantin, nuintin, sunkhumintin, akhut ngantin, Israel nampi gitlouna cheng cheng chu poksak intin. Huti chun akigot tangval fel tak nite chun, je Azazel kel chu kai untin gamthip a mi umlouna, neng le chak ding umlouna, gamsa hang ho umna, thalek gam a, tui don ding umlouna mun a, hampa peh ding umlouna mun a, be, be tin tin, hiti chun thi den ding ahitai. Huti gol chun, nikhat ni tengle Lalpa Pathen in amithengte, van hinna lekhabua min chongte ho, min kijik ho chu ahung pui ni teng chule, puilou a um cheng cheng, migilou cheng chu thi intin, jia chu Satan kum 1000 kihen ding. Satan chu planet chom a ache ding Pathen in phalsak tapon tin. Jia teng chule Azazel kel in thalek gam a be, be ati banga chu Satan chu achanga khovel ase le ahom mai a chu be, be tia um ding ahi ti hi jia a Pathen mu thei dingin aum ahi. Jia chun tuni hin gun takin ngaito hitin, khovel boina haksatna, Lalpa Jesu Christan kahung ding kon le, kel le chak te, inling te, tuiphon kinok te, namchom le namchom kidou ding ti ho cheng cheng hi i ngaito ahile, tulai tak hi hun nunung ahi ti chu, nichanga i thil jak, i thil mu, i news mu, i TV, mite ho chun, mithem miching te ho chun, newspaper hile abonin asan thagam tai, thisan in adim tai, ati. Bang jekin kithatona, accident na, tulai hin ahi kit ahile, mobile maichang le meikhun ajam tai, meikong in ajam tai. Bang jekin, khovel news atamjo chu, kidou thuthang, bomb, missile kikap to, ahi jeh chun, khovel a chamna, lungmonna, kipakna, ahilou le, scenery hoi tak tak, garden hoi tak tak ti chi hi, news a hin kilang tapua. Kithatona ngen, ahilou le, kiphubalak tona ngen. Tulai a Ukraine ahin, ajo phat le Russia ahin, ajo phat le khovel midang dang te ho panlak dan hi ngaito le, khovel hi phatlam manoh louvin, Lalpa Jesu Christa hung ding kon cha, hukdamna kot kikhak ding kon cha ahi jeh chun, unau, tuni hin, hun pha nanei sung hin, sol thupha choi a, Lalpa lama kisik a, vaihom sak a um kahi tin, tuni a thil pha bol ta dingin Lalpan ahung dei ahi. Ajo teng le, Thuphon bung 20, chang 12 na chun, 11 na nun sin pang ka e. Chun lalchutphah lentak le vamtak chunga chupa chu kamu a, maikok a chun lei le van chu ataimang ta a, muphak himhim aum tapouva. Chule mithite alen aneo lalchutpha ma ding kamu uva, tichun lekhabu chu akeo uva, chun lekhabu dang le akeo uva, hinna lekhabu chu le akeo uva, tichun mithite chu lekhabu a jihlut athilhih dungjui jel uva vaihomsak in aum tauva, ati. Tunin mithite le agitlou asol dungjui tah uva vaihomsak a um ding. Miphate le thilpha abol ho dungjuia kipahman pek ding ti kit ahi. Hijeh chun thilpha bolte ho le Lalpan amelchiksak ahi ti hi Malaki bung 3 chang 16na chun, tichun Lalpa kihsate chu akihouto uva, Lalpa chun ithugenteu angaithah a, ajah a, Lalpa kihsate le ama limbolte ding chun hetjingna lekhabu amasanga chun jih ahitai a. Lalpa kihcha a, Lalpa dinga thilpha bol a, neilou chaga gimtheite hepina nei a, thilpha bol mite ho chu, athilpha bol ho chu melchihna lekhabu chun jihsak in aum ahi, ati. Tuni hin hun nunung pena ding ahitah jeh un, unau, nidang lai, hun dang lai a bangtin hinkho namang em kahepoi. Thilpha bolna tamtah le nanei hi maithei. Ahilouleh hun nana matte, sum le pai le nangma nopsakna le jokhovel thilte paktana tui matana namatna le um maithei. Hilele tuni hin je message a kipatin Lalpa lama, Lalpa nasepna, neilou chaga te kikou thom ja a, ahilouleh sum le pai Lalpa malsomna nanei chu thilpha bolna dingin mangin, tulai tah hi vaihomsak ahi jeh chun, ajo tengle hukdamna kot kikhak ding ahi. Hukdamna kot kikhak hile, hiti hin mithem michingte chun agen kit nalai uva. Hukdamna kot kikhak hi chi thumin agen kit nalai uve. Lalpa Jesu Christan hun pha, phat pha ahung peh a. Hilele hun pha, phat pha ahung peh a, Lhagao Thiangtho in thilpha bol a, lunghei dinga, nalungthim a, onem taka, khaile, nang le nathilbol lom lom hi, hiti pia hi, hun chesa a, hiti pia nam tak ma hitia, kisik thei dinga, Lhagao Thiangtho in nasepna chu, donlou, donlou a, i um ahi chun chu. Nikhat ni tengle, Lhagao Thiangtho chun, einusei intin, eia dinga, kisik kitna dinga, lunghei kit theina ding khopa, Lhagao Thiangtho hilna le sapna chu kiumlou ding. Lhagao Thiangtho in, hingjing puma, ahinkho umna laiya, hilele Lhagao Thiangtho in anutsei. Jeh a chu, Ephesi bung 4 chang 30 chun, Lhagao Thiangtho chu sunok kiuvin, ajeh chu tatna nia dinga, ama chu mahol nakinamnau ahi ti. Tunin Lhagao Thiangtho hi nok thei ahi. Damna lai, ahivanga Lhagao Thiangtho in anutsei. Khat, aban kit a, hun pha phat pha sep ding lunggel chu nanei. Chomkhat hi khovel kinopchen tadih henla, neokhat kihung upa deu henla, ji le cha kihung nei phat lele, Pathen lama na kisem hen tin tin, lunggel nanei maithei. Hilele, nakiginchak lou pia, vangset thua, accident phut, thina nachungin thaja kin tin, thina khut vot in hun tun tin, lunghei man louva, Lalpa dinga nasem man louvin, thi ding nahi. Jiteng chule nanga dinga hukdamna kot kikhak hita. Thi nunga kisikna, lungheina ding umlou ahi jeh chun. Abana, Lalpa Jesu Christa van houbung mun theng chungnung ahung nutsei tengle, kisikin lungheina dingin bangtin kapin pengin mithi tui tamtah seng lengle, mun thiangtho chungnunga eingetsakpa Lalpa umtalou jeh in, nang le kei in kisikna ding chance umtalou ding jeh in. Tulai tah hi Korin lekhabu chun banga agen. Hun kipa uma kahung ngai a, hukdamna nin kahung panpi hi. Ngaite, tu hi, hun kipa uma a, hukdamna ni chu hi. Nalungthim nangaitona chu sol ngen a hilouvin, tuni hin Lalpa aw najak uleh, Lalpa lama kile kit a, Lalpa dinga ihun teu imat kit uva. Ajo tengle vaihomna chu, banga vaihom ding im ti ahile, etsaknan, khosung village authority te chun vaihomna thutanna, mi khat chunga vaihom ding hitale, authority te khosung dan apalkekna, abohkekna chunga chu vaihomsak ding. Government in le police in le mi court kai ding ho asukhel nau ho, banga sukhel u, dan dungjuiya vaihomsak diu ahi. Hijeh a chu Rome lekhabu chun bangtin agen ti ahile, kole dan neilou chu athilhih gilou, kole dan neilou thilhih gilou chu dan beima in mangthai in a. Chun kole dan neiya thilhih gilou chu dan a vaihom khum in um in a. Sam lekhabu lam chun le Lalpa chun adan a vaihomsak ding ahi. Tunin nikhat ni teng le Lalpan eivaihomsak ding ahi. Lalpa chun tolthat kit tia, tolthat ho chu tolthat kit tia, tol athah jeh uva vaihomsak a um ding. Guchate chu agukchah jeh uva vaihomsak a um ding. Ajeh chu Bible in gucha kit, Pathen dan kitheng theilou chun gucha kit tin. Jolsai te ho le bang jeh in, jolsai kit ti ahi jeh in. Hijeh a chu Jacob lam lekha thak khu atai le, zalenna dan golin vaihomsak un ati. Hijeh chun tuni hin nang le kei le Lalpa dan ipalkekna, Lalpa dan bangma isak louna, Lalpa dan hapta chenga ipalkekna um kham. Hijeh chun dan a vaihomsak a i um louna dingin tuni hin Lalpa dan, Lalpa thupek te ho chu ngai poimo a, Lalpa lama kile kit dingin Lalpan eidei e. Hijeh chun tulai tak hi Lalpa Jesu Christa Lal le Hukdampa poma amite dinga vaihomna ahi jeh in, tua vaihomna hi misual migilou te thah a um ding, bangtin igot ding um ti lam hipon. Lalpa Jesu Christa Lal le Hukdampa poma Christian hi a, Christian umdan thoh lou a, Christa mina kiminvo ngal, ahivanga Christa nungchang le toidan bolpha lou ho chu Christa sumin setu ahi jeh chun, tuni hin Lalpa lama kile kit a, Lalpa dinga pan la kit dingin Lalpan ithugen ho ale tamtakin eimalsom hen la, je ISTV program mangcha Lalpan athucha eipeh te ho chu iboncha keiuva Lalpa lama kile kit a, tulai tak hi Lalpa vaihomna ding ahi jeh un, theitopa Lalpa lama kile kit dingin Lalpan ithugen teu ibon a din eimalsom sak tahen, kakipah e.